Ndiyathetha ke ngoku. Sure. Ewe ndilapha ndizothetha. I'm here to talk. Ndiyabulisa molweni bhotani. Ndim ngokwam umntu omnyama usikilolo ngenqu. Isizathu kungenxalabo yabathengi bamafutha. Ngenxa yokupapashwa umphathiswa wezombiwa uGwede Mantashe, utata uGwede Mantashe, ngokupapasha amaxabiso axhomileyo amafutha. Loo nto ithe yabangelwa lungquzulwano phakathi kweMelika neIran ezithe zaphazamisa intengiso yamafutha. Iphinde ibangelwe kuba nteke kwerandi, imali esetyenziswayo apha eMzantsi Afrika. Loo nto ke inefuthe elibi kwiqoqosho lweli loMzantsi Afrika, ngoba kaloku kulindeleke ukuba ipetroli, iparafina, idizili, irhasi zinyuse amaxabiso azo. Iparafina inyuka nge-R4.22 ilitha, ipetroli inyuke nge-R3.27 ilitha, idizili inyuke nge-R6.19 ilitha, ize irhasi inyuke nge-R5.78 ikilogram. Ibangele ifuthe elibi uqoqosho lwezetekisi, abantu beebhasi kunye neqoqosho lezithuthi zempahla kunye nokutya, izithuthi zekutya nazo. Ngoba kaloku ziyasifaka, zitsala wonke umntu. Zitsala wonke umntu othi asebenzise imali. Everyone who is economically engaged, who is engaging in the economy, participating in the economy of South Africa, uyabandakanywa kule nkxalabo, kolu daba. Ngoba kaloku babandakanya njani? Ngokuthi banyuse ii-prices zabo. Iitekisi zizonyusa amaxabiso, ichaphazela abakhweli loo nto leyo. Kunye nezithuthi zokutya zizonyusa amaxabiso, kunyanzeleke nokutya nako kunyuke xa kunyuke amaxabiso yothatha ukutya. Nomntu uprayisayo, upayisa shop uzabona nawe mhlawumbi sekunyukile but kulindeleke loo nto. Ithini? And this kind of situation is called inflation ngamaNgesi. AmaNgesi athi inflation, the persistent increase in the prices of goods and services, which is resulting ukuba irandi ibe ethe ingabi namandla. Icutha i-buying power, purchasing power yerandi ayizuba namandla. If uqala uthenga isonka umzekelo, ukuba uqala uthenga isonka neswekile nge-R20, ngoku kufuneka uthe chatha kulaa R20 yakho, i-R5 iphume ezaa sonka neswekile. Bonakalisa ungabi namandla kwemali oku, kufuneka uthe chatha ngenxa yonyuka kwamaxabiso okutya akubangelwe ngokunyuka kwamafutha ke phofu. So guys, i-advice yam ithini? Umntu makahlale ngebhajethi, isibhajethi bahlali. Hayi ke enye indlela, ibhajethi, umntu ebebhajetha ke phofu. Qinisa ibhajethi yakhe, into ayibona ya-necessary ayikhuphe ayibeke ecaleni. Bona uba ya-necessary akayidingi le, ayikhuphe ayibeke ecaleni, uzenzele ii-savings zakho. Andiyazi ke like abanye badla ngokuthi ukonelela uba another strings of incomes, like uzizamele uzenzela imali ecaleni. Andiyazi because ixesha le-limited siyayazi, so I can't advise like into enjalo because nami iyandihlula because ixesha siyalazi ixesha sinalo. But ke if uyakwazi wena ke uzenzela like usebenzise endaweni ezimbini ngexesha elinye,
ungenza njalo ukuze uhlale imali yakho ibeke emgceni. Enye into, subscribe-ana apha kule channel yam, ilike, nam ndiqeshe noko ndibe negalelo kuqoqosho leli. Ndiyanithanda. I hope nani niyandithanda. Bye bye. Thank you. Njani? Kami